Alfred de Vigny, la mort du loup. Les nuages couraient sur la lune enflammée, comme sur l'incendie on voit fuir la fumée, et les bois étaient noirs jusques à l'horizon. Nous marchions sans parler, dans l'humide gazon, dans la lumière épaisse et dans les hautes brandes. Lorsque sous les sapins, pareils à ceux des Landes, nous avons aperçu les grands ongles marqués par les loups voyageurs que nous avions traqués. Nous avons écouté, retenant notre haleine et le pas suspendu. Ni le bois ni la plaine ne poussaient un soupir dans les airs. Seulement la girouette en deuil criait au firmament. Car le vent, élevé bien au-dessus des terres, n'effleurait de ses pieds que les tours solitaires, et les chênes d'en bas, contre les rocs penchés sur leurs coudes, semblaient endormis et couchés. Rien ne bruissait donc, lorsque, baissant la tête, le plus vieux des chasseurs qui s'était mis en quête a regardé le sable en s'y couchant. Bientôt, lui que jamais ici l'on ne vit en défaut, a déclaré tout bas que ces marques récentes annonçaient la démarche et les griffes puissantes de 2 grands loups cerviers et de 2 louveteaux. Nous avons tous alors préparé nos couteaux, et cachant nos fusils et leurs lueurs trop blanches, nous allions pas à pas en écartant les branches. 3 s'arrêtèrent, et moi, cherchant ce qu'ils voyaient, j'aperçois tout à coup 2 yeux qui flamboyaient. Et je vois au-delà 4 formes légères qui dansaient sous la lune au milieu des bruyères, comme font chaque jour à grand bruit sous nos yeux quand le maître revient, les lévriers joyeux. Leurs formes étaient semblables et semblable la danse, mais les enfants de loup se jouaient en silence, sachant bien qu'à 2 pas, ne dormant qu'à demi, se couche dans les murs l'homme, leur ennemi. Le père était debout, et plus loin, contre un arbre, sa louve reposait, comme celle de marbre qu'adoraient les Romains et dont les flancs velus couvaient les demi-dieux Rémus et Romulus. Le loup vient et s'assied, les 2 jambes dressées par leurs ongles crochus dans le sable enfoncé. Il s'est jugé perdu puisqu'il était surpris. Sa retraite coupée et tous ses chemins pris. Alors, il a saisi dans sa gueule brûlante du chien le plus hardi la gorge pantelante, et il n'a pas desserré ses mâchoires de fer malgré nos coups de feu qui traversaient sa chair, et nos couteaux aigus qui, comme des tenailles, se croisaient en plongeant dans ses larges entrailles jusqu'au dernier moment où le chien, étranglé, mort longtemps avant lui, sous ses pieds a roulé. Le loup le quitte alors, et puis il nous regarde. Les couteaux lui restaient au flanc jusqu'à la garde, le clouaient au gazon tout baigné dans son sang. Nos fusils l'entouraient en sinistre croissant. Il nous regarde encore, ensuite il se recouche, tout en léchant le sang répandu sur sa bouche, et sans daigner savoir comment il a péri, refermant ses grands yeux, meurt sans jeter un cri. J'ai reposé mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant à penser, et n'ai pu me résoudre à poursuivre sa louve et ses fils qui, tous 3, avaient voulu l'attendre, et, comme je le crois, sans ces 2 louveteaux, la belle et sombre veuve ne l'eût pas laissé seule subir la grande épreuve. Mais son devoir était de les sauver, afin de pouvoir leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des viles que l'homme a fait avec les animaux serviles qui chassent devant lui pour avoir le coucher, les premiers possesseurs du bois et du rocher. Hélas, ai-je pensé, malgré ce grand nom d'homme, que j'ai honte de nous, débiles que nous sommes. Comment on doit quitter la vie et tous ces maux, c'est vous qui le savez, sublimes animaux. Avoir ce que l'on fut sur terre et ce qu'on laisse, seul le silence est grand, tout le reste est faiblesse. Ah, je t'ai bien compris, sauvage voyageur, et ton dernier regard m'est allé jusqu'au cœur. Il disait, si tu peux, fais que ton âme arrive à force de rester studieuse et pensive jusqu'à ce haut degré de stoïque fierté où, naissant dans les bois, j'ai tout d'abord monté. Gémir, pleurer, prier est également lâche. Fais énergiquement ta longue et lourde tâche dans la voie où le sort a voulu t'appeler. Puis, après, comme moi, souffre et meurt sans parler. La bouteille à la mer. Quand un brave marin voit que le vent l'emporte,
et que les mâts brisés pendent tous sur le pont, que dans son grand duel la mer est la plus forte, et que, par des calculs, l'esprit en vain répond, que le courant l'écrase et le roule en sa course, qu'il est sans gouvernail et partant sans ressources, il se croise les bras dans un calme profond. Son sacrifice est fait, mais il faut que la terre recueille du travail le pieux monument. C'est le journal savant, le calcul solitaire, plus rare que la perle et que le diamant. C'est la carte des flots faite dans la tempête, la carte de l'écueil qui va briser sa tête au voyageur futur, sublime testament. Il écrit « Aujourd'hui le courant nous entraîne, désemparés, perdus sur la terre de feu. Le courant porte à l'est, notre mort est certaine. Il faut cingler au nord pour bien passer ce lieu. Si joint est mon journal portant quelques études, des constellations des hautes latitudes, qu'il aborde si c'est la volonté de Dieu. » Puis, immobile et froid comme le cap des brumes qui sert de sentinelle au détroit Magellan, sombre comme ces rocs au front chargé d'écume, ces pics noirs dont chacun porte un deuil castillant, il ouvre une bouteille et la choisit très forte, tandis que son vaisseau que le courant emporte tourne en un cercle étroit comme un vol du Milan. Il tient dans une main cette vieille compagne, ferme de l'autre main son flanc noir et terni. Le Karcher porte encore le blason de Champagne, de la mousse de Reims, son col vert et jauni. D'un regard, le marin en soi-même rappelle quel jour il assembla l'équipage autour d'elle pour porter un grand toast au pavillon béni. On avait mis en panne, et c'était grande fête. Chaque homme sur son mât tenait le verre en main. Chacun à son signal se découvrit la tête et répondit d'en haut par un hurrah soudain. Le soleil souriant dorait les voiles blanches, l'air ému répétait ses voix mâles et franches, ce noble appel de l'homme à son pays lointain. Où sont-ils à présent? Où sont ces 300 braves renversés par le vent dans les courants maudits? Aux harpons indiens, ils portent pour épave leurs habits déchirés sur leurs corps refroidis. Les savants officiers, la hache à la ceinture, ont péri les premiers en coupant la mâture. Ainsi, de ces 300, il n'en reste que 10. Le capitaine encore jette un regard au pôle dont il vient d'explorer les détroits inconnus. L'eau porte à ses genoux et frappe son épaule. Il peut lever au ciel l'un de ses 2 bras nus. Son navire est coulé, sa vie est révolue. Il lance la bouteille à la mer et salue les jours de l'avenir qui pour lui sont venus. Tout est dit, à présent que Dieu lui soit en aide. Sur le brick englouti, l'onde a pris son niveau. Au large flot de l'Est, le flot de l'Ouest succède, et la bouteille y roule en son vaste berceau. Seule dans l'océan, la frêle passagère n'a pas pour se guider une brise légère, mais elle vient de l'arche et porte le rameau. Les courants l'emportaient, les glaçons la retiennent, et la couvrent des plis d'un épais manteau blanc. Les noirs chevaux de mer la heurtent, puis reviennent la flairer avec crainte et passent en soufflant. Elle attend que l'été, changeant ses destinées, vienne ouvrir le rempart des glaces obstinées, et vers la ligne ardente, elle monte en roulant. Un jour, tout était calme, et la mer Pacifique, par ses vagues d'azur, d'or et de diamants, renvoyait ses splendeurs au soleil du tropique. Un navire y passait majestueusement. Il a vu la bouteille aux gens de mer sacrés. Il couvre de signaux la flamme diaprée, lance un canot en mer et s'arrête un moment. Mais on entend au loin le canot des corsaires. Le négrier va fuir s'il peut prendre le vent. Alerte! Et couler bas ses sombres adversaires, noyer ors et bourreaux du couchant au levant. La frégate reprend ses canottes et les jette en son sein, comme fait la sarigue inquiète, et par voile les vapeurs volent et roulent en avant. Seul dans l'océan, seul toujours, perdu comme un poids invisible en un mouvant désert, l'aventurière passe, errant dans l'étendue, et voit tel cap secret qui n'est pas découvert. Tremblante voyageuse à flotter, condamnée, elle sent sur son col que depuis 1 année, l'algue et les goémons lui font un manteau vert. Un soir, enfin, les vents qui soufflent des Florides l'entraînent vers la France et ses bords pluvieux.
Un pêcheur accroupi sur des rochers arides tire dans ses filets le flacon précieux. Il court, cherche un savant et lui montre sa prise, et sans oser ouvrir demande qu'on lui dise quel est cet élixir noir et mystérieux. Quel est cet élixir? Pêcheur, c'est la science, c'est l'élixir divin que boivent les esprits, trésor de la pensée et de l'expérience. Et si tes lourds filets, ô pêcheur, avaient pris l'or qui toujours serpente aux veines du Mexique, les diamants de l'Inde et les perles d'Afrique, ton labeur de ce jour aurait eu moins de prix.